Joseph Mwanamveka anali political prisoner wa Chakwera. After 16 September, Minister of Finance wapanga budget reform, chuma chikubwera nchimake, simenti 34,000, forex, mafuta akupezeka, komanso inflation yatsika 27%. Minister of the Year anapita kunja osati kokwera hamba, amachita zokambirana ndi madona, ndipo anabwerako ndi 200 billion kwacha. Pamene amayamba ntchito ngati nduna, analonjeza kusisa mtengo wa chimanga pano pa 50,000 kutoka pa 80,000. Bright Saga, sukulu ya ulere ikutheka. Kuyambira January kulibe fees. Amanena zona Bakili Muluzi TV. Tafera kaye Nyamata. Ndendi kudziwa kuti akamanena bodza lawo ona bakunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha wa Bakili TV. Charles Muhango as Minister of Justice walonjeza kafukufuku pa ifa ya Chilima. Amalawi akudikira ndi chidwi. Dr. Ben Piri akuchita focus decentralization. APM analonjeza 5 billion kuma constituency, and the Minister of Local Government indu udindo onesesa kuti zimenezi zikutheka. Ma contractor apange zinthu zolimba, ndalama zisawe m'matumba mwa anthu. Chifukwa 5 billion CDF singayende yokha popanda anti-corruption bureau. Ngozi tikuonazi nkhani yake ndi corruption. M1 from Blantyre to Zuzu umene akukhala highway. Ndalama za togeti anagulira mahewu, kulephera kukwirira mapotiho. Lero taluza anthu 5 nthawi imodzi. Akuluakulu Kwabwera TV ina yongo yankhula pa wireless. Verana Nyamata inu. Zikomo kwambiri Nyamata Molalo zikomo. Akuti Bakili Muluzi TV. Dr. Ben Piri, Minister of Local Government, anakumana ndi CB, makanso, komanso ma contractor, watsimikizira kuti athandize kuthana ndi corruption. Inu mukudziwa kuti boma la Chakwera linasowesa 34 billion kwacha. Madona ngati World Bank anasiya kuthandiza makanso. Richard Chimwendo Banda analephera kufotokoza kumene kunapita ndalamazi. Ben Piri anakumana ndi madona, walimbikitsa kuti boma la profesa labwera kudzachita zinthu mosiyana ndi chikangawa. Tsiku ngati lero nthawi ya Chakwera anthu anali ma filling station kusaka petrol, ndiye kumakhala ma press conference 3 per day. A Moses Kunkuyu tapereka 50 million ku Badea yogulira mafuta. Henle Gajaji amatuza kuti azigubu akubisa petrol. Bungu ya Nokma matraki achita breakdown kunyika. Lero ndi mbiri yakale petrol akupezeka paliponse 24 hours. Komatu Minister of Energy ndi Zimayi Jean Matanga azibambo analephera kumangokhalira kulira ma press conference. Mayi ameneyu akuona sonkhani ya magetsi. By February 2026, 2 months from now, tikupala magetsi ku Mozambique. Ku MCP kunali Zimayi anaba 5 billion ku Nokma. Mafuta amasowa ma filling station. Koma lero tinda Zimayi odziwa ntchito. Honorable Mela Visha akupanga plani yonjeza ma beneficiary antukula pakhomo. Ku Ministry of Homeland Security kuli akatswiri Norman Chisale, Peter Mukito. Ndikuna pano azikwanje kulibe. Polisi ikugwira ntchito mwa professional. Osati zimene timaona mbuyo zigawenga ndikumasankhidwa kama ma police commissioner. Alan Utika anaombedwa mkambo. Chairman wa Kabaza ku Lilongwe anamugula mutu. Sylvester Namiwa anamenyedwa polisi kuona. Lero zibwana zimene zikulibe. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaicha kuti Bakili Muluzi TV. Ngati unduna
tagwamo kugwiritsa ntchito ma agencies amene tili nawo kuti tisake anthu amene akupanga zimenezo. We have a minister kutoka ku Salima, Joel Chigona, akupanga za technical college. One of the manifesto ya DPP ndi kukhazikitsa ma technical college. Professor manena zimenezi. Joel Chigona ndi amene akutsogolera project imeneyi. Honorable Jabi Muhango ali ndi ntchito yaikulu achotse nyumba za maudzu ku midzi. APM analonjeza akufuna decent houses, malata ndi simenti. Rosa Mbirizi mzimayi woyamba kukhala Minister of Agriculture kumalawi kuno akugwira ntchito yotamandika. Tamuona akugawa chimanga pofuna kuthana ndi njala ya chakwera. Fetereza kugawa koma sakukwanira. Yesesani nkhani ya fetereza chifukwa ndi njira yokhayo yothana ndi njala next year. Taonani zimene wachita Mulungu, wabweretsa mvula. Ku Bagamoyo kunalibe zimenezi. M'Baibulo anthu akalakwira Mulungu amabweretsa miliri. Muliri umene taona mnthawi chakwera ndi kusowa kwa mvula. Anthu ambiri anaphedwa popanda zifukwa. Kafukufuku amachitika popanda mayankho. Ndipo kwiya Chauta anabweretsa miliri, cyclone. Achakwera akapemphera mvula kumabwera cyclone. Koma ulendo uno kumwamba kwavomera. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani. Akuluakulu, history is the best teacher. Lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza abakiri Muluzi TV.